watée, walaupun dalam kondisi yang demikian rupa. Kemudian daripada nyan, rara peugah, sebenarnya nyoe nyang hak peugah haba pih si memang Bak Walidi dumpeue. Cuma mengingat karena po teumpat, tidak usah meuceukat bacut teupeu. Yang pertama, bermanfaat kepada lôn tuan sebagai pribadi dan aneuk kamoe jamaah. Dan insya Allah, padum-padum uroe teuk akan tatamong dalam buleuen suci Ramadan. Cuma istilah uroe nyoe bahasa buleuen lagak that-that. Memang nyoe meunan istilah, ha? Nan mantong buleuen suci Ramadan. Nyoe nyang meuri brat geutanyoe bak na suci, nah. Buleuen suci Ramadan. Artinya buleuen nyang akan geutanyoe tamong dua uroe teuk rupanya tamu Allah ataupun bulan yang luar biasa. Sehingga oleh sebahagian ulama neupeugét aturan dalam tamong, untuk tamong dalam buleuen suci Ramadan. Hai aturan meunoe. Geutanyoe yoh gohlom buleuen Ramadan karena dua boh buleuen teuk yoh gohlom Ramadan. Yoh gohlom Ramadan geutanyoe na buleuen Sya'ban. Yoh gohlom Sya'ban, Rajab. Oleh sebahagian ulama neupeugét aturan dalam buleuen Rajab, litathhiril abdan. Lam buleuen Rajab tugas geutanyoe putra untuk meurunoe peugleh badan. Putra tameurunoe peugleh badan, tameurunoe peugleh bék pakék bajée gob. Meurunoe peugleh bék pajoh makanan gob. Meurunoe peugleh bék sôk silop gob, bék mé honda gob. Nyoe cara peugleh badan. Ma meunyoe lahé takalon seulapeh meunyoe reutak-reutak geutanyoe hana hi sang ureuëng sôk bajée gob. Dan hana ureuëng pakék honda gob, mandum tabloe ngon péng droe teuh dan tasôk bajée tabloe ngon péng droe teuh. Pi lôn nyang brat teujalok keunan ranoe sagai. Ba lagée nyoe na nyang bloe bajée ngon seudeukah gob. Nyoe nyang teujalok até teuh keu bloe bajée ngon péng gob, sôk bajée, artinya bajée gob. Pajoh makanan bloe ngon péng gob. Na nyang seudeukah hawa meu'en HP, balik HP. Bloe bajée ngon seudeukah Cina meunyoe nyoe kheun. Ha? Watée keunong boh beureudoh 2 juta, keunong boh beureudoh 1 juta. Boh minyeuk Honda ngon péng meubalek HP. Poding lom. Han sép pajoh keudroe pakat ngon. Nyoe termasuk pakék bajée gob, pajoh makanan gob. Bahkan sampai uroe nyoe kadang-kadang mantong na peugét peusiapan watée keunong boh beureudoh untuk bloe bajée sigoe treun keu malam phon Ramadhan. Ha. Karenanya di uroe nyoe tugasnya ka double. Atra nyan atra nyang meusti geutanyoe hindari, ét lam buleuen Rajab, ka meusti geutanyoe keubah bék sampai roh meupajoh makanan tabloe ngon péng gob, bék meupakék bajée nyang tabloe ngon péng gob. Jadi meunyoe kalangan geutanyoe muda, meunyoe rot nan mantong kadang-kadang na teujalok deuh. Ka nyang harapan seulama lam Ramadhan, bék ilée balek HP. Eu HP beutidong ju HP. Bak meukan balek HP dakon na teujalok di keupeue laén deuh, ha. Keumudian lam buleuen Sya'ban peue teuma tugas geutanyoe? Lam buleuen Sya'ban tugas geutanyoe litathhiril qulub, untuk peugleh até. Lam Rajab tugas peugleh badan, lam Syakban tugas peugleh até. Peue tugas peugleh até? Yoh gohlom tatamong lam Ramadhan, geutanyoe lam Syakban uroe nyoe tugasnya hana nyaman taeu gob mewah, nyoe tugas lam Syakban. Nyoe lam Syakban bèk hana meupubuet, ha? Teudaeu gob hana mewah, geutanyoe nyaman. Teudaeu gob mewah, geutanyoe kengkot teuh. Nyoe tugas, soe tugas? Tugas geutanyoe. Pajan tapeubuet tugas nyan? Lam buleuen Syakban. Nyoe geutanyoe uroe nyoe kon teumasok jamaah beuet. Sering tadeungoe-deungoe gurèe peugah, meunyoe ureueng beuet, ureueng göt. Nah, nyan hana ceurita ureueng beuet keu hana göt. Meu'èk geutanyoe 3 minggu sigoe tabeuet mantong, pih ka geukira ureueng göt. Apalagi ngon geutanyoe nyang tiep-tiep uroe, siuroe simalam, peuet goe geubeuet. Geutanyoe lam 3 minggu na tabeuet 2 jeuem. Na ngon geutanyoe, siuroe beuet 6 jeuem. Suboh sijeuem deungoe, poh 9 sijeuem deungoe, lheueh leuhô sijeuem deungoe, malam 2 jeuem sideungoe, leubeh 6 jeuem geubeuet. Meunyoe reutak geutanyoe uroe nyoe nyang beuet 3 minggu sigoe ka geukira ureueng göt, nyang beuet siuroe simalam leubeh 6 jeuem, brat lom leubeh göt. Nyan göt nyan bak soe? Nyan göt nyan geutanyoe ngieng keu gob göt. Geutanyoe nyang beuet ngieng keu gob hanjeuet meurasa droe teuh leubeh keutimbang deungon gob. Muphom? Ureueng beuet ureueng göt. Göt-göt ureueng beuet ngieng ateueh gob. Kon göt ureueng beuet ngieng ateueh droe, teupeubandeng ngon gob, kon nyan. Beutôi tanyoe lam Sirul Mubtadin hantom pernah na alpa dalam pengajian mingguan, hantom pernah na absen, hana pernah na alpa. Ingatlah até teuh. Göt lôn ngon jih, jih meutoyak beuet that. Ha, nyoe soe kheun göt lôn nyan? Até geutanyoe. Nyan meunyoe na lam até teuh göt lôn ngon jih nyang hana jak beuet, nyan ka meurimu peunyakét. Pajan tugas pinah atra nyan? Lam buleuen Syakban. Jadi, bahasa göt ureueng beuet kon untuk ngieng keudroe peubandeng ngon gob. Göt ureueng beuet watèe tangieng gob na beuet, geutanyoe hana tabeuet. Göt ureueng beuet watèe tapeubandeng droe 3 minggu sigoe tabeuet. Nyang laén 3 minggu kadang-kadang trok dua goe beuet. Nah, jadi kon göt kareuna ngieng ateueh gob. Kon göt kareuna tapeubandeng droe teuh ngon gob. Droe teuh na tajak beuet, ureueng laén hana. Nyoe tugas lam Syakban nyan, Teungku. Bèk na peurasaan hi até teuh lôn leubeh mulia dari ureueng laén. Ah, lôn leubeh hebat dari ureueng laén. Nyan ka meurimu peunyakét. Peunyakét peue nan nyan? Peunyakét ujub. Ujub meuadoe-adoe ngon teugabô. Ureueng meunyoe ka na ujub, biasa na teugabô ujong-ujong. Keuban teugabô, meunyoe ka na peurasaan droe teuh leubeh ngon ureueng laén, sigoe-goe hawa teuh leubeh nyan beu jiteupeue lé ureueng, beu jiteupeue lé ureueng laén, beu jipeuleubeh lé ureueng laén. Ha. Nyoe beungéh nyang hana ikheun Nabi. Ha. Nyang padahai ureueng icôm jaroe sabe. Teupeu droe deungon sering-sering icôm jaroe, berarti hayeue lôn ngon ureueng laén. Nyan ka mulai meupeunyakét ujub. Lheueh sering icôm jaroe lé ureueng timbul peurasaan geutanyoe meuri leubeh ngon ureueng laén, na teuingat sigoe-goe pajan lôn ikheun Nabi. Ah, hawa teuh beu ikheun Nabi, beu ikheun Walid, beu ikheun Abon, ah. Nyoe teugabô walaupun tan soe kheun keudeh. Leubeh lé meusidroe han hai tem kheun, beda ureueng laén manök teuh hai tem kheun Nabi geutanyoe. Tapi peurasaan teuh kana, peurasaan kana, hawa teuh beuna soe kheun, beuna soe kheun Nabi. Ha, nyoe ka iduek peunyakét teuka, teugabô. Pajan tugas geutanyoe pinah atra nyan? Lam buleuen Syakban. Nyan watèe ka gleh luwa, Hana lé pakék bajée seudeukah Cina, hana lé sôk peci, peci seudeukah Cina, hana lé pajoh makanan seudeukah Cina, kan? Nyan, nyan até teuka béreh, ka gleh luwa dalam, barô tatamong dalam buleuen Ramadhan. Hana peue model nyan. Grup-grup jih pun. Lakée mantong beu ék tabuka musala, beu ék tapuasa, ya. Tapi beusoe ka lheueh meubloe 45 juta, hana tamah-tamah lé lheueh nyan. Pajan ék tabuka dong. Lakée beu ék, nyoe han ék tapreh reuloh nyoe, tapeugah laén. Buka. Watée ka gleh luwa, ka gleh dalam, barô tatamong dalam buleuen Ramadhan. Tapi meunyoe gohlom ék teungku, hék tatamong lam Ramadhan. Balek HP lam Ramadhan pih mantong na. Ha? Taeu gob nyaman, tanyoe hana meurasa nyaman, taeu gob seunang. Nyoe hék tapuasa teungku. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju'a wal 'atsya." Lheueh tapuasa nyang na keusan jih pura deuk ngon grah, laén hana sapeue na. Ya, nyang mudah-mudah hindari lah bacut atra nyan. Lam puasa koh bab ju. Meunyoe jeuet aplikasi phon nan domino. Aplikasi game domino nyan hapus ju ilée. Ha? Meunyoe memang hana mangat teuk ngon po aplikasi, talakée seulamat tinggai lé siat. Nyan teuk tamulai bali. Ha? Meunyoe taneuk mulai. Tapi lam Ramadhan usahakan bék na ju atra nyan. Bék hék tapuasa tapi sapeue hana keusan. Ya, dengan bahasa laén, nyoe lam Ramadhan sebenarnya na tugas barô selain theun deuk ngon theun grah. Bak level puasa sering neupeugah lé gurée na level paleng miyueb. Level paleng miyueb tugas dua pat sagai. Malam beuna niet, uroe jaga, nyang i dalam bék peuteubiet u luwa, nyang i luwa bék peutamong u dalam. Ka béreh puasa. Malam niet, putra niet hot singoh untuk taneuk puasa Ramadhan. Ka béreh. Singoh uroe putra tugas, singoh uroe tugas jih, atra i dalam bék peuteubiet u luwa, atra i luwa bék lé peutamong u dalam. Ka béreh, nyan ka puasa. Nyang mungkin kejelasan jih ka lheueh pernah disampaikan oleh Teungku di sinoe dalam pengajian, ya. Di samping daripada nyan, keujaga peue laén. Ittaqi 'anil maharim, buet hareuem jaga. Nyoe lam puasa bék na nyang hana seumayang. Lam puasa bék na nyang hana seumbahyang. Hindari bék meupeubuet buet hareuem lam puasa. Seumbahyang hana taseumbahyang nyoe buet hareuem. Putra lam buet hareuem. Teuhah aurat buet hareuem. Putra lam buet hareuem. Kheun keu gob buet hareuem. Putra lom. Nyoe kueh nyang bloe ju banton, ha? Tapi bék trép-trép that meungieng ngon ureueng meukat. Ha? Karena ngieng aurat gob buet hareuem. Nah, bloe ju kueh, hana tham jak u banton, sabab ilôn kujak u banton gob bloe kueh. Ha? Peugah bék jak pantai malam nyoe, ka meuhalangan lôn hanjeuet tajak lé teungoh. Pantai jak ju jak bloe kueh, tapi ureueng meukat kueh bék trép-trép. Bék trép-trép that ngieng ngon ureueng meukat kueh. Meunyoe jeuet teuk mita méh-méh nyang awak meukat hana lagak-lagak. Ha, na bék roh dan ngieng-ngieng, ha. Nyoe roh mita méh lagak jeuet keu bék ngieng trép-trép keu ureueng meukat sagai. Ngieng sagai keu bék salah cok kueh, dan ngieng sagai keu bék salah cok jok péng keu ureueng meukat kueh. Cok kueh bak méh lumbôi sa, jok péng bak méh lumbôi dua. Pakon hana salah jok péng? Peugah teungku hanjeuet ngieng-ngieng duri nang lam puasa. Ha? Bék meupeurati hari. Tanyong kueh baru sikrek, ngieng ateueh kueh, bék tanyong kueh, ngieng ateueh ureueng. Lhèe macam kueh tatanyong, lhèe goe tateumé ngieng ateueh ureueng meukat kueh. Nyoe masalah ngon puasa. Puasa hana bateue, tapi Keusan lheueh tapuasa, tinggai deuk ngon grah. Aneuk muda sibagian éh poh, éh lheueh suboh, beudôh kadang-kadang poh 2. Man geujai ka seulamat pahala puasa, trok bak biôk teuh poh 6 lewat 15, ka jak mita bingkang beunton. Sipreuk pahala puasa. Nyoe nyang tausaha. Ittaqi anil maharim. Usaha untuk hindari dari buet hareuem dalam Ramadan. Kemudian, takhalli anir radzail, usaha untuk hindari dari buet nyang kira-kira hana manfaat. Meunyoe bunoe tapeugah game domino teumasuk bahagian buet hareuem kareuna nyan judi, game nyang hana dalam beuntuk judi, usaha bék cit. Kareuna nyan geukheun radzail, peue radzail? Buet nyang hana manfaat. Bék meu'en ludo lam puasa. Nyoe ludo hana ikat ôn punyueng, bék meu'en. Ludo hana meu'en ikat ôn punyueng, hana. Ludo hana tinggong. Meunyoe ludo tinggong, ka idong keudeh ju bak leumboi phon. Ha, desya dah. Thon dalu ikat ôn punyueng. Thon dalu ikat ôn punyueng. Lhèe goe dalu hana muphom ikat lé. Nyoe kan ata leumboi dua, nyoe ata leumboi phon. Bék meu'en ludo, ludo nyang memang meu'en biasa sagai. Nyoe usaha bék cit. Kareuna nyan kheun buet radzail atau buet nyang kira-kira hana manfaat keu akhirat. Nyoe ék dan nyoe nyang muda-muda nyang ka luet juga di lam puasa. Bék kengkeung dan gampông tu. Bah kengkeung kamoe duha-duha. Nyang muda-muda nyang dalam na tanggong jaweueb sapeue pih, nak ka luet juga deh, neutôb droe nyoe deh, dak deungon hana meuratéb hom, ya. Hana peue laén, hana meungieng atra nyang kon-kon, dan hana meumeu'en nyang hana bermanfaat keu untuk akhirat. Kemudian nyang keulhèe baru tahalli bil fadhail, óh lheueh tapeugleh buet hareuem, hindari buet hana manfaat, baru tapeuasoe deungon buet kira-kira na fadilah. Ha. Nyoe baru iék level puasa geutanyoe, dari puasa lumpoi paleng cék keu puasa level bak teungoh. Ha, nyang lumpoi lagak, ha, ék geutanyoe. Nyang lumpoi lagak meuteungoh keu cikueh buka puasa ka bermasalah. Nyoe ka ha ék geutanyoe, ha. Nyoe eunteuk putra tabuka puasa, peue ngon ié u, peue ngon boh limon wah, ha, peue ngon jus. Nyoe ata lumpoi phon masalah nyan nyan. Hanjeuet teuingat-teuingat sapeue pih laén daripada teuingat keu Allah. Maka ha ék sang-sang di leubeh nyoe ha ék, ya. Mai droeneuh ka jeuet keu abi, ada abi that pih ha ék, ya. Level aulia, level para nabi. Nyang paleng-paleng tausaha sagai, lumpoi dua. Peue lumpoi dua, hindari buet hareuem, usaha peujiôh droe daripada buet nyang hana manfaat keu akhirat, dan tausaha untuk taisi watèe deungon buet nyang kira-kira na manfaat untuk akhirat. Nyoe ka idong bak lumpoi dua. Ai lôn nunggu ha ék, ha ék uroe phon beu ék sigoe. Uroe phon nyoe ka uroe lapée ateueh. Uroe phon tapeugah keu gob ha ék. Tangieng ureueng lagak bak mata dah hana mé meutangieng pih. Hai pruet kosong, pane galak dah keu ureueng lé. Haba ha ék dan meungieng hana gét bah aneuk mata teuh. Nyan uroe nyan mantong siuroe. Nyan uroe nyan seumayang bèk tinggai-tinggai, siuroe mantong. Ha? Seumayang bèk tinggai, HP hana galak tangieng, karena hana galak tangieng. Ha? Tangieng ureueng inong sang-sang ka inong bak mata dura agam. Nyan uroe nyan siuroe beuna. Jadi lam sibuleuen tapuasa na siuroe geutanyoe nyang lumpoi dua idong puasa. 29 teuk. Lumpoi cot tapi-tapi, lumpoi lhèe, hana peue-peue. Maksud ureueng droen ka neupuasa padum thon uroe nyoe. Nyang 20 thon ka 5 thon neupuasa. Berarti meunyoe siuroe gèt tapuasa, artinya 5 uroe ka na puasa gèt. Meunyoe lôn dak-dak lôn, ka meuteumé puasa, meu-25 goe ka na, nyoe ka 40 saban. 15, 25 goe ka na, dalam trok sibuleuen pih gèt ilôn. Nyan pih meunyoe na gèt uroe phon. Di usaha uroe phon mantong, karena uroe phon uroe laéh, uroe laéh, hai Peubuet-buet nyang hana manfaat, galak deuh keu nyang lagak-lagak. Nyang uroe phon jamaah ka ramé, Jumat ramé ureuëng jak, dumpeue-dumpeue ramé bak phon. Jadi lam sithon na siuroe nyang ék lumbôi dua. 30 thon tapuasa, 30 uroe gét, na gét tapuasa. Singoh nyang talakée pahala bak Allah nyang teuh. 30 thon tapuasa nyang na pahala 30 uroe ka jeuet daripada meusiuroe dan. Tapi beuna niat lam até 'et malam nyoe, ilôn lôn usaha puasa Ramadhan kali nyoe, seumayang han lôn tinggai, buet nyang hana manfaat keu akhirat han lôn peubuet. Ya Allah, neubi beu ék lôn peubuet buet nyang bermanfaat untuk akhirat. Dari awai kan beuna niat até teuh beumeunan, hana le ék meusiuroe keuneuk peugah beuna. Aneuk kamoe, adik kamoe nyang dirahmati Allah, sang bék treb that bak lôn karena acara pokok kon bak lôn. Acara pokok tu bak Walidi, cuma berkesimpulan gata peugah nyoe, lam Syakban itu tugas ganda uroe nyoe, peugleh badan ngon peugleh até. Tatamong lam Ramadhan tugas lhée macam. Yang pertama, hindari daripada buet hareuem, ittaqi anil maharim. Kemudian tugas yang kedua, takhalli anir radzail, peugleh droe daripada buet nyang hana manfaat keu akhirat. Tugas nyang keulhée lam Ramadhan, tahalli bil fadhail, hiasi puasa geutanyoe deungon buet nyang na fadilah. Sang lôn rasa dari lôn inoe mantong. Billahi taufiq wal hidayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.